Matam mamada Chenghi Sambal Langnarambado Chenghi Makhal Ahum Mana masing makhal khar haplaga munna manam nungsina phutpa Chenghi anauba phamtan bagi masin Mayandi yumgi hinkon nungda phangba mana masing ngaktani Chingchu ugi mana du thangja numitta heknai Karigi su phangloi Khumukcham sambal chaw na leinaramba matamni Yensin na kopi khongjai na pi lalu ko tera paibi karpur sangbrai haisang mana leiba kundo kangol yepat na singbani Chairau bano mawatlingaida masan tare thiraga thamnai apha phata yamna nainagan ba miyoi singti chairau ban numita ayuk ngantana hogatlaga chenghi phutli khara amadi nongma watlingaida phutpasu yawi Thajanabi kayaga sagonariba chenghi numidangda chenghi phutpa tawhaide haina thajatnai Chenghi lujakhiba mafam aduda mapan thoksinba tawhaide samkeli haina thajane mafamdu isingna phajana samthoknai chenghi phutpa matamda chenghi mahi pathahande patharabadi samkeli hainai ahallamanna takpibani Chenghi gi matik mayaibu yamna luna launaba khunaini Mamangaidagi chanarakpa kaya amadi ngasi phawba mangdana adumuk leiri Chairau numitta thongudaba Chenghi adu yum amadi inkolgi akoibada chaithuinai Ahallaman singna takpiba matungina haipal leipal ensang napi da matin makang tadanaba amadi tinmu laimu phattaba changdanabani hai Yum sangaba numitta yum manauba adu da chengphu khinba phunga mai hoba amadi Chenghi sapu thamba haibasi khwaidagi maru oibani haina ngasi phawba launari ngasi di Chenghi gi magul lauba ngamba mi masing khut thektuna paba ngambagi sangda leire haibi hai miramdagi pusilappa sampu singna laisabi mongnaha moyai mori ahal punamaki chanaphamsu leiraktabagum tawri Sangrei pambi suwa topa mayan singsu mami sangkri Nongma laisabi macha kharana asumna nganaki Chenghi luningde lupau thangi hikpi hikma hikugi makun semnabani khwaidegi tanbasi hanubi makok manam nambaduni Makhogi warido thamoida tingpan bajani Makhogi seranaba wakhallonda Chenghi gi asengba masakpo khangjadaba matawdu khallubada pungning nungsi Asiguma phibam masida aikhoigi Chenghi su matamga chunaba mawongda puthokpagi mathau tarakli Aikhoigi leibak leihau haigru amadi kangolgi aduki matik chunai Kangol amadi manam nungsi khraba sangbrai mana karpur mana haisang mana na singba haplaga phutpa Chenghi gi mamangda makhogi sampu nungpu kadu ikaiba nangedani Taubabudi phat phat samjinbi pambai thiganba miyoibani hairiba aisu adu mangai Chenghi mayan thiba phutpagi thabak ado pungam thangamdaba polum mama pubadawna khanaraponi Haujikan-sida aikhoi swai-sida karigumba hiram kharadadi atanba awaba sungpok hek poktaba mi yamna lei haibasi handakti chap chana khangli Internet thingkibagi maisa langdaba imagi mapari mamom singna Airtel internet free da phangba mafam koithi thiraga samnaduna mayek laraba khudamni Leibak irang thokpa thingnabani haibagi mingda lengakna state asigi mafam kharada internet ki khoiri phoidatuna sanai kamdauri no khangde mafam kharada Airtel internet phangi jingkhong jingya oirasu yumdagi kilometer 10 lapna chatlabasu pangsatta satnai pangsamda sanai akiba phaude matam mangbagisu nasungde Lengangna internet thingbasidi internet mafam thiba sambagi kumai othokre haibi hai Masida thawai yauriba sumna Chenghi mayan thiba phutpada thawai yaurabadi Chenghi chapu sumabuni pienjagadabani Chenghi chapuna aikhoida warauba hemanbagi rakhangde aingon dagi singba
Muramba samlang singna matang matam sadana ngaurunaba samlang oina sayoli basi. Samlang zwai taningba matamda amadi lupau koknabagi damak kangol mahai phut pasinghi ananbi mana pangonglai mana nusinbagi mahi nung hawai aphutpa mahi charu mai thabagi utna semba kharina jingba sijinarami Kariguma matamda suhi anauba su isingda yalaga koktum thopa su yawi lupo koi samdo sri nalaga langtrik langbajani adubu nungsa sengba matamda natrabadi mawong tadi nungthi nongangba matamda lujarabadi chanap phak lauduna ngauri phairiba ngautrang phaitrang bagi thaudoga chap manabajani adungai khamba thoibi warigi torona masam akhoibadu tingthonaba suhi tairubagi phibamduga manaramdo boining thaina mamangaida iru maithajaba matamda mana masing sijinarami haibagi khudam mayam amale kharadang panjarabada phuri phunai thungba phanabagi damak yerik sibi mana phutlaga irujai thangja numitta hekpa nongmang kham mana phutlaga irujabana lok laihau phuri thungbana chingbadagi ngakthokpa ngambaga loinana kuchu phajai haina thajane apikpa angang khom layokna duna oba phaiba tauba matamda nausekna mana amadi hainauman mana phutlaga angang adu irujabiba amadi mamagi khomlang samthokpana chingba tawi iru maithajaba matamda langthrai sijinarami haibagi matangda panthoibi khongunda asumna iri konunggi aruba sangnadaba hidel satnaba lamda panthoibi ngangna yekpa laigi masana sing punamakta phangdaba angu singda da hauba lei laikai ingkholda mana lekna mapung phaba lei lai khurumda yawba maming chatpa lei langthrai kouba manam nungsiba leiga isinga anina nungoina leigi lenam adu masada paknaba iruki asumna Chenghi amadi mana masing makhal kharabu haksang lu nana thamnaba posak oina sijinarami aikhoi gi mirol nadi thengna haudraba adubu ahal laman singna keba maubada sijinaramba singi manungda haibi amunbasu panbayai kanagumba lu nanbagi wakhaldagi lapna leiba mapan thongdana masum taba makhai kejarakpa matamda irujadana haibi taiba haina paurawasi sijinai punamoksina tonganba wafamama oina thamkhraga ngasi iramdamgi oiriba phibam sida wakhal sina seran toran asumna khale mi pairai singi chapubu aikhoina thosabitaba miraibaga loinana ifamdagi sum inthokkhiduna sanafam khangandana singmang mahan khibugum maikoi isamaksu sanafam khangdana mangkhragadara maramdi aikoi isana isabu masak khangba ngamjadabagi phibam yausillaklabra haibasi hangba yaba wahang oirakle matam amagi mayan suna phutlaba nungsiriba chenghi manamdo natonsida yairadaba kuireda Pukri mapanda Chenghi Sambal langminna khibado nungsinabagi punsinabagi phajaraba machat amani ngasidi aikhoi masel phauba pusinaba ngamdre masidani liklangsina tatning tauribase